Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí beggún bála asó, Allah beggúnore bála rakók. Yián tó ekkán kilip fúnilam de, yián mone hoó Moloi Iliyasor kilip fallaiya. Hotá ziín hoiyé, Moloi Iliyase galali goillé, kintu hotágún sóitti. Hotágin añárar zatilla, añárar koumor platform ot báfiyor sailé important hotá hín. Ibá tó Moloi Iliyas tó zuta hoiyé de yá. Nafaikká gú saf goré de hodún jáñça suwa nani, jáñça suwa asé de, íin loilé dura uitte eçé íinoré. Walla billa tolla gorí hoiddé, e mosóit bandi bandi, e zasé modorasa bandi bandi ore fori táikki diya, moloi ókkol ziín ai, Allar kosóm gorí hoiddé híine decót zaito no diya, añárar koumoré. Song goillé hopra diya niru. Buijjó né? Híine añárar decót zaito no diya. Íin decór modé accíl de, Mongdu aillám, óre fukkulor háñrit zaiyóre sanda goittó goi. Fukkulor háñrir moloi ókkol eçé zasé, añárar doin kule zasé ki, fosín kule aiyóre zasé sanda goittó. Íinor feca híyan, tasára ar honó ham nái. Íin añárar decór sogó saiyóre aiccí de. Buijjó niya? Modorasa ekkánottu rocid buk uggúa kiniyóre loi, toré edún diyé, añáre rocid buk de. Toi modorasa ókkolor modé zasé héçe hodún endilla endilla muútun saf hodún zasé zimmadar banaibou goré, ettú rocid buk besito de. Ítar fet bóraibólla. Yían bái, yían eçé kemor modé ziín niki modorasar nam di, fuain forar nam di, mufti sáb banar nam di, bol kélar nam di, fólanar nam di, ziín eçé añáráre duwá thiañ do, añáráre ekkán solar do, añáráre endilla goró, añáráre undilla goró. E iíne añáráre zasé decót zaito no de. Iíne añáráre decór acá borosáre duru gorí félar de, e iíne. Moloi Iliyase borabor thík hoiyé. Zuta to Moloi Iliyase to zuta hoiyé de. Jáñça suwa hoçá asé tuwai tuwaiyóre maro iínoré. Buijjó né? Iínor zoriya awam ziín asé, híine iman hárai félaiyé, dórmo hárai félaiyé. Buijjó né? Awam ziín asé, iín iman hárai félaiyé, dórmo hárai félaiyé. Azadi hoóde yían foórai félaiyé tará. Maincór thalot zailé mottor lamba lamba waz goríbou, jihad gorá foribóu, añáráttu decót zaa foribóu, hín hoibóu. Maincór thalottú azur óiye hín hoilé mottor, edú manúic nozor aññí kiyá zaitam. Bana añáttu niki dec lagedde. Hén hoi hoi, hén hoi hoi aró e kem sibi sibi maiyafuaindór tháña horór bari hái hái. Buijjó niya? Guri, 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 sanda tuli tuli, sanda tuli tuli, utattú 100 thiañ, utattú 500 thiañ, utattú 200. Hálar fua, hálar moinnar gucthí. Turar moinnar gucthí kilai? Hé? Moinnar gucthí, moinnar gucthí, iín to dóngco gorí félaiyé. Hé? Noóile zedún manúic kemor modé asé, 18 bosóror uore hísab gorí aró sailé matár sul zendilla héndilla. E manúic iínoré atkaiyóre hone raikké? Ei ze giya, óito na ki nam? Ei Dilmar moidde, Dilmar moidde hoózon, Dilmar moidde yó hoózon aní faijjé, héçe bútore ainné dé, héçe bútore hoóggua nastik dola goijjé, mouloir namor nastik. Mouloi to añár matár uore, mouloi hoóde híbar tokka Allah bicí uor level raikké. Kintu kessú kessú mouloi ókkol de asé nam di ham gorér, feruwanor ham. Buijjó niya? Abar imam maner de bicí asé, haré Dilmar moidde re. Hoddúr dúr théngor surgira borabor hoor findí, lamba zubba findí, híba nize imam no boner, imam haré maner, Dil Mahamuddare banai de. Tuáñra Zubaijja tará ar ibá moloi fettua, óura zura fettua Zubaijja gunani ó, moloi Zubair hoó de ibá ki hoó de. Ar uggúa zasé ki nam hoó, ei fan sabai sabai er uggúa zasé giya, ibá nam ki nam? Moloi Abdur Rohim hoó de ni ibáre? Yá uggúa yá. Maincé hoó de ibá óilo muhaddes, mufti sáb. Buijjó ni ar? Ki hoitám bazi zol. Toi Zubaijja fan hái hái, utar zasé ki nam hoó, harami geza, harami sura cúna besi, sura iye, sura cúna besi, or zasé, harami cúror gusto hín zasé, e Zubaijja fettua moloi Zubaijja hoó de ita hara. Hé, dul fan goijjé de, hajja fan goijjé de fettua yá, Zubaijja, híte har. Noóile tar beçi 14 talak diyóre, tin talak diyóre hoitó, hálar fua hálare. Íte Dil Mahamuddar cúror gusto hín no hár buli. Buijjó né? Aró hoó de añára cúni cúni aró hoó de 36cán kemottu hoó de edún edún manúic ókkol niyalaiyé cúni cúni aró basá basá. Mani ziíne cúror gusto há, haramor gusto há, nomrotor gusto há, híinoré basi basi loiyé hoó diya. Buijjó né báiyain? Híinoré basi loiyé de. Cúror gusto há de ziín asé, híinoré basi loiyé de. Tóile sóilla dari hokkán raikké, rakíyoré tarfore zasé ki, moulonar nam loiyóre, nam diyoré zasé ki, hé, ete zasé ki nam hoó, noóile Kutub Alomor mosóit ekkánattu, noóile zasé, ei, ki nam hoó, Baluhálir mosóit ekkánattu, 200-400 tiya diyoré ene són ekkán loiyé loi, baade hoó de aññí yó alem, aññí yó uggúa moloi, aññí uggúa mufti sáb. Mastor Dil Muhammod añárar fora. Hé, Mastor Dil Muhammod añárar fora, Mastor Dil Muhammode endilla goródde, ondilla goródde, hálar fua hálain. Dil Muhammoddar foisá hálal buli yó tuáñra honíkka hoi faribá né? Dil Muhammoddar thiañ hín kiyór thiañ tuáñra hoi faro né? Ei moloi Zubaijja, Natanza. E moloi Abdur Rohimma. Bacá. Háin, háin, háin goródde. Hé? Zubaijja thiañ no hos buli tuáñra beçiyain tin talak di hoi faribá né? Zubaijjar foisá loire ek botol faní hoódde híin cúror gusto hoódde hoi faro né? Zubaijjar thiañ híin kiyór thiañ? Cúna sur goríyoré cúna besa, sura cúna besar thiañ hoódde Mogor ók, kafer ók, Bormar military ók. Bormar military toré hín ende diyé de niki? Naki Bormar military ttu tui cúna hín zasé 25 kezir uore cúna hín zasé toré ende zasé mani ki nam hoó Allar waste modot goijjé de? Naki tui hín keni loiyós de? Hé? Sur gorí surar fua sura uçé zaiyóre thiañ hín loiyóre zasé 10,000 thiañ, 20,000 thiañ hóros goríyoré pendel sázabi. Tarfore zasé, ó bái endilla, ó bái endilla, añára decót zaiyum de. Hálar fua hála, boncudor fua, tui aijjó kella kemot táigiyós goi decót zaile? Óre hodún mori zargói manúic. Hé? Óre decór modde manúic hodún zuddó gorí mori zargói. Hé? Niyaicoré niyaille onna far. E hálar fua hála ite eçé hoódde bóle, kemor modde, añárattu héçe za foribó, añára ki omuk, añára Rohingya, añára folana, añárattu decót za foribó, hálar futala, hálar futala, aijjó foijjonto kemot táiyore hoódde, óde añárattu decót za foribó de bóle. Hoóñtte zabi de, 9 bosór táikkon noni, 9 bosór fán hoóñt táikkon noni. Añár kilip fúne ekká Dil Muhammoddar hanot adde, Moloi Zubaijja hoódde ítar hanot, Abdur Rohimma hoódde háin háin gorí diyan, fan sabai sabai, fan kuror uggúa fan kur, hé? Baátot zuta loi loiyóre uron accíl iínoré, gú otúe zuta asé de zuta híin loi loi uron accíl iínoré. Buijjó né? Iínoré wazor mahfilot loi zade hítara foijjonto bor gadár zonom ókkol, bolotor zonom ókkol. Híine loi zaibó de iínoré wazor modde. Hókkani alem ki Rohingyattu hom asé niki? Homi loiyé niki hókkani alem? Hókkani alem zará asé, 15 din óre Arkanor modde cómoi háçar, ar 15 din eçé kemor modde ebadot gorér, nosurot gorér, koumolla, zatilla, tabligoré hefazot gorér kemor modde. Hé? Híinoré wazot dhaki no faro? Cúoror gusto háde híinor kiyólla wazot mato, waz hoóde yián fobitro no ni? Cúoror gusto, nomurotor gusto háde híinor kiyólla wazot mato? Iín óilde añárar Rohingya koumor imanor komzurir lokkón. Buijjó niya? Imanor komzurir lokkón. Añárar zatiyo hondilla. Uggúa kizurir bándi faiyé engole mottor fora, fora, mastor Dil Muhammod fora, fora, fora. Dil Muhammod fora, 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 fora. Héçe moloiyo, toloiyo, zoloiyo, zalemo, gattá, malu. Nomuroto feruwano héçe. Beggílin. Zagarar gucthí ziín asé, yían sada hór gá diyóre zagarar gucthí híinoré fane buna bira dile, mastor Dil Muhammod fora fora sar. Hé? Añárar dil hodún eçé zasé, gorib duikká manúic zasé, nirhóm hodún manúic ikká ikká kessú no sine dibo, híinoré biri uggúa zasé agi zurir bándi dile, mastor Dil Muhammod fora fora. Iín óilde añárar komzuri, durbolota. Assalamu alaikum.